tini victim boro nukjak hwno. Ang aboni bagwino nini a kokno withdraw khaina di, jate Tripura rajyo Tiprasa rok youth nini bisingo khikrogo hor nangya wngnani twi khai Tiprasa rok kintu naisigwi tongla. Table saka kasao yapha khorogwi table bulaiwi tini Tiprasa ni bagwi kok saka, Roman script ni bagwi kok saka, bebak Tiprasa rokni lanchito bonchito wngwi tongmani kokno bo tisawi no tongo. Sal kisa swkang kwbangma social media twi kok ongkhorwi phaimani Tipra Mothano twiwi Tipra Mothani LOP Animesh Debbarma LOP wngwi LOP ni samung kaham khe khlaiya, joto dopha hodani kogo chup wngwi tongo, siring wngwi tongo. A kok silchajakmano LOP ni sakao obo hai chokromung kokno twiwi khorang tisaka Tulasikok Rajnagar amchaini siklarok. Hambai ma yapharo chini press media no. Kok wngkha tini omo hai se thangnai salsa ba salnwini swkang chini opposition leaders Tipra Mothani borokno Sir Animesh Debbarmano jebabe khuk sitra bai chini Kok Tiprani editor Dara Somir Debbarma, bo je saka tini Tripura rajyo o opposition leaders tongwi, tamgwi tabuk bortomano khali thaipung, dhorna, piyaj rokni dam wng tongmani kok thaisa phano saya hinwi samani. Ang mono sanai chini Somir babuno. Naidi chwng eto bosor nukha. Chwng 1949 15 October ni simi Tripura rajyoni Tiprasa rok Bharat bai merger agreement wng thangmani pore o aswk Tripura rajyo o 75 year bosor wngwi thangkha gonotontro ni under o buta buti wngwi. A jorani simino opposition leaders wngwi phaimani pore o Tripura rajyo o Tiprasa rok bai kok thaisa phano saya. Phiyaba chwng nukha 2023 o Bidhan Sabha o pass khlaiwi chini 26 Asrambari constituency ni tabuk bortomano MLA tei chini opposition leaders bortomano tabuk tongo chini Sir Animesh Debbarma. Bo tabuk opposition ni leader. Bo nukha ble chwng Bidhan Sabha kwthar hai haya o achugwi table saka kasao yapha khorogwi table bulaiwi tini Tiprasa ni bagwi kok saka, Roman script ni bagwi kok saka, bebak Tiprasa rokni lanchito bonchito wngwi tongmani kokno bo tisawi no tongo. Aboni bagwino ang mono sanai, tabuk bo jaga Tiprasa rokni bagwi chini opposition leaders kok saya wngkha ba? Ang abo se swngnai. Tamni bagwi hinkhe Tripura rajyo o je Tiprasa rokni nang tongo, nangthai, bo jaga tamo wng tong, bebak doroner no bo gothai gothai, masik masik bo protek YouTube o phai phaiwi press media ring ringwi, media friends no ring ringwi bo tini kok kaham hamya jotono bebak share khlai tongo. Tini oi Durga Puja ni chutto boni hoito kichu problem wngkha na, ang nukha koyekta din ni swkang 8 tarik rok nukha, bo aphuru bo press meet khaino sai tongo. Tripura rajyo o, tamni Tripura rajyo ni bisingo nainai di, agi rogo koyekta bosor ni chwng swkang nugo. Romdi Durga Puja samni o phaikha hwnkhe, romdi, regar ni rang rok mano. Taklai tangwi regar ni rang manya. Tripura rajyo o Tiprasa rok wanjwi bosong ni theke Tripura rajyo o Tiprasa rok khe lanchito bonchito tongo, gorib gojra kwbang tongo. A kok rokno bo thani 8 tarik no chini borom gwnang opposition leaders to sai no khna rikha. Tei boro nwng sanani nangkho. Ang abono sao, tini thwilaino tongo, Tripura rajyo thanglaino tongo, thanai nukha chwng koyekta din ni swkango Dumuro, Dumuro Tiprasa bwrwi khoroknwi thwikha. Abo bo to bo hoito jora manya hwnkhe bo sanani jora manya wngkha na. Tabo bo sawino tongo, jodi Tripura ni bisingo, Tiprasa ni bisingo amtwi hai jodi kutniti kusol wngwi tongkha hwnkhe, Da Somir no mono sanai, nini a je kok samani no nwng withdraw khainai di, chwng condemn janogo, chwng selengo amtwi hai rokno. Ang abono sanai, naidi Tripura rajyo o eto bosor Tripura rajyo o Tiprasa rokni bagwi kuno kok thaisa sajakya, opposition party manmani pore o tini 2023 phaino chini tini opposition leaders of opposition ni neta bo tini kok thaisa Tiprasa ni bagwi kok tisai mankha. Aboni jorao bo nwng nainai di, tini thanai totkalin 2018 o IPFT BJP jut ni onusare vote jidiwi tini o jaga opposition leaders wngkhe Manik Sarkar tongphuru bo Tripura rajyo ni kokno, Tiprasa rokni kokno sade saka, bono tangwi thangwi tini boni nogo thangwi nwng swngwi manya, ang abo se nono message rinai. Naidi, Tripura rajyo eto rajnitik phai tongo, tini dophani bagwi kaisa phano kok sanai kwrwi, bo tini phai se Tripura rajyoni Tiprasa rokni language theke suru khainai, bhasha theke suru khainai, bonchito theke suru khai tongmano, bo tisai tunani bagwi tabuk bo uansugwi tongmani jorao nwng kaisa o B team. B team mane chwng buji mankha, Tripura Motha khai tongtwtwi BJP ni tola khikrok dumsai BJP no rujunai himani kokno khe hino B team. Kintu B team ya takhurok, ang abono sanai B team bobono hinba, Tripura rajyo o Tiprasarokni bagwi thanai 14 tarikh o bishal jono jomayet khaikha tini ADC o. Aphuru bo to B team nwng tongkha khe bubagrano kokno sariglak kamo. Bubagra bo nini kok twi hwnkhe B team klai thangkha. Ang most message rinai. Tini Meghalaya ni Conrad Sangma CM se phai Tripura rajyo Tiprasarok aswk bukto buki wngwi tongkha. Norok bai baksa kha thansa khe chwng Tiprasani korom tongo, chwng norok hai jat no hwnwi kok sai tongphaio. Tini B team boro nukjak kheno. Ang aboni bagwino nini a kokno withdraw khaina di, jate Tripura rajyo Tiprasarok youth nini bisingo khikrokgo hor nangya wngnani twi khai Tiprasarok kintu naisigwi tonglak. Tripura rajyo Tiprasa wngwi tongwi jodi Tiprasarokni bagwi jodi nwng naslimung tubui phaikha hwnkhe, kintu Tiprasarok jubok tabuk joto siklarok thwi kwthang tongnairok nini bisingtwi choba kwchanani bagwi chwng target tongnai. Ang sanai, aboni bagwi teisa withdraw khaina wngnai, nwng abono tisaina di. Kaisa chini bwskango nwng kwchang kwchang sanani wngthun, YouTube twi nwng sanani wngthun, asole abo bul wngwi thangkha, tabuk kahamno tongnai chwng tei amtwi kok salai hwnwi nini bukhuk twi chwng khnanani wngthun. Hambai.